Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Esna Nala. Tu berita keterubah. Perintah Sarawak ngenataika pengaga ati sereta beterima kasih ke pemujur Pelita Mas Laut Sdn Bhd ba pengawa meri latih pengelikun maritim enggau penemu bekaul enggau orang gawa ke tasik bepelasarka standard latih setipikit enggau watchkeeping. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Pelita Mas Laut Sdn Bhd udah bejalaika pengawa enggau manah seririh enggau pengarap ke diberi Opis Menteri Pengangkut Malaysia enggau Opis Tasik Malaysia ngagai sida bekaul enggau latih ti nitihka International Maritime Organisation, IMO. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin maya bejadika pengerami nyambut penumbuh ke 20 taun Pelita Mas Laut enggau tembu latih Marine Rating renggat satu stroke 2022 di Sibu kena Hari Satu tu tadi. Ini menunjukkan pencapaian Pelita Mas Laut Sdn Bhd adalah amat membanggakan Kerajaan Sarawak kerana telah menjalankan tugasnya sejajar dengan mandat yang telah diamanatkan kepadanya oleh Kementerian Pengangkutan Malaysia dan Jabatan Laut Malaysia yang bertanggungjawab ke atas hal ehwal keperluan pelaut Malaysia dalam menyediakan latihan-latihan yang telah digariskan oleh International Maritime Organization yang memiliki HQ atau pejabat di Geneva. Kelimpah hari nya, Premier Sarawak madah ke diri udah dipadahka Direktor Pengatur Pelita Mas Laut, Masni Amit ke deka ngaga siti agi kampus di Miri. Pengawa tu ku iya senutuk bendar enggau pengingin Perintah Sarawak ngurangka agi tauka enda ngambi orang menua bukai gawa ba industri gawa ke tasik di Sarawak. Saya dimaklumkan oleh pengarah urusan Tuan Haji Masni bahawa sebuah kampus sedang dibina di Miri untuk menampung keperluan dan permintaan tenaga pelaut tempatan justru menurunkan atau menolak kedatangan pelaut asing ke syarikat-syarikat perkapalan di Sarawak sebagaimana yang diimpikan oleh Kerajaan Sarawak. Saya juga difahamkan selama 2 tahun seluruh dunia memerangi dan mengharungi COVID-19. Pelita Mas Laut tidak terkecuali dalam mendapat kesan akibat permasalahan ini. Berita nangkan ke tu. Menteri Betanam Betupi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom ngarap ke pengawa ngatur pekit lumba perau sebauh digagak betikas besai agi dudi hari ila. Ku iya tu bepun hari sambut ke mana Hari Mensia Mayuh ngagai pekit lumba perau sebauh 2022 ke diatur ba tebing Sungai Kemena Pasar Sebauh kena hari 6 tu tadi. Bejaku maya bejadi ke pekitnya, ia ke megak kaban kunsi negeri Adun Kemena, belak meri jaku pengaga ati ngagai Upis Pelilis Bawah enggau Power Booster Racing Team ke mujur ngatur pekitnya berserimai hari Sarawak tahun tu. Kita lihat so far so good, tidak ada masalah, berjalan dengan cukup licin dan lancar. Dan saya diberitahu bahawa ini akan adakan 2 hari ya. Ini hari pertama dan keesokan harinya akan ditamatkan. Dan kita berdoa semoganya semua berjalan dengan licin dan kita berharap ini dapat kita adakan untuk tahun-tahun yang akan datang. Maybe lebih besar lagi kah, mungkin kita menjemput orang-orang yang terluar. Cukuplah kita rasakan supaya setidak-tidaknya di bawah ada majlis seperti ini, kita dapat sama-sama meraikannya dengan penduduk di sini. Saya pun telah tadi berjumpa dengan pegawai daerah dan kita berbincang banyak projek-projek yang kita telah pun akan jalankan, yang sedang dijalankan, seperti projek yang akan diadakan dan projek peran di sini. Sambung yang lama tu sampai ke hujung di mana jambatan yang akan sedang dibina. Juga projek-projek lain seperti pembinaan gereja, masjid yang telah pun diberikan peruntukan oleh Kerajaan Sarawak. Juga stadium akan ditenda bulan Ogos ini. Berita udah tu. Perintah Sarawak enggau Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia Finas majak ke ulah besaut ngemansang ke industri filem di Sarawak. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, Finas ngau Upis Menteri A Ukai Seminat Nyaup Mansut ke Belanja, dokumentari tau ke program tang bela ulih meri belanja ngagai pengok ngatur workshop produksi tau ke program bekaul pengelandia ngau penemu industrinya. Dan kita akan berusaha. Untuk membantu dalam apa saja untuk membangunkan industri ini naik ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi terima kasih lah kepada Finas kerana telah membantu untuk membangunkan industri movie ataupun telemovie seperti ini, dan harapan kita dengan bantuan-bantuan seperti ini kita akan dapat melihat perkembangan yang pesat. Iya bejaku munyi nya ba aum media program tayangan perdana telefilem Misi ba Golden Screen Cinema GSC The Spring, Kuching kena Hari Satu tu tadi. Ba pekara nya, Direktor Telefilem Misi, Mohamad Ghazali Jeman tauka suah dikelala enggau nama Jalot, mujur nempa sejarah filem Sarawak nyadi pengeluar enggau direktor keterubah ari Sarawak ke mujur mai telefilem nya diayanka ba Astro First. Telefilem Misi tu ngayanka cherita penyalah bekenaka dadah, lalau enggau kaul bakih sereta penyayau diri sebilik alai telefilem nya mega dirikut di Kuching baka ba Damai Central, Kampung Telaga Air, Pantai Trombol, Pantai Damai, Kampung Santubong, Kampung Sibo Laut sereta endur bukai dalam kandang 14 hari. Berita diteruska enggau pengawa Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi datai nganjung pemeri ngagai sida ke tasah Rumah Angus ba Lorong Cahaya Aman 2H, Taman Puteri di Kuching kena Hari Satu tu tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Pantai Damai nyuaka bantu nya ngagai Norizan Yusuf enggau Muhammad Faizul Muhammad Shafiq ke nadai rumah agi ketegal angus ba penusah nya. Datuk Doktor Abdul Rahman mega minta bala bukai ke deka meri bantu tau betanya ngagai Komiti Surau Al-Kauthar, Taman Puteri. Berita di Serikai. Penanggul ai beresi ke ditapi mensia mayuh beberapa buah rumah panjai di Muara Payang Serikai matak penyiru Sapit Menteri Pengatur Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Datu Len Talif Salleh. Kena Hari Satu tu tadi iya bisi nganjung 130 kutak ai mineral ngagai rayat menua nya ti dibagi ngagai Rumah Sumpung 22 kutak, Rumah Muli 26, Rumah Sujang 28, Rumah Jugah 32 enggau Rumah Peter Jai 22 kutak. Pemeri nya dianjung Palan Servis Dun Kuala Rajang ti ngarika iya ba Penyangkai Satu, Serikai. Datuk Len enggau nya ngarapka pemeri nya tau ngelempungka mimit penanggul ke ditapi rayat di Muara Payang seraya nganti opis bekaul mutarka penanggul ai nya. Berita di Selangau. Penggal Parlimen ke diatu deka abis timpuh tengan taun 2023 alai pengawa bepilih besai ke 15 PRU 15 deka diatur. Senator Datuk Doktor Nuing Jeluing madah, ke sekali tu rayat ba Parlimen Selangau sekali agi diberi awak milih pengari rayat sida udah ti dipegai parti penyakal. Enda udah kira kitai nya, anang lebuh kitai ke enda lantang ati lalu ngeransi lalu ka ngundi sepiak nyin. Kitai udah sepi dah dalam 5 taun 4 taun tu dah nadai sekali orang nya kitu nulung kitai. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuaka geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, enggau pengawa nyuaka bakul pemakai ke diatur ba Rumah Lukuk, Sungai Bawang Selangau empai lama tu tadi. Maya nya RM129,000 geran MRP ari perintah besai disuaka ngagai 11 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, enggau gerumpung ukai dikuasa perintah kelimpah 74 bakul pemakai diberi ngagai peranak Rumah Nibang, Rumah Janting, Rumah Chali enggau Rumah Nuari di Sungai Ariep, Selangau. Nambah ke jaku iya, Senator Datuk Doktor Nuing madah, pengari rayat Parlimen Selangau ke dipilih ba PRU 14 suba, udah lama nadai dipeda lalu enda mujur teberika servis ngagai rayat di Selangau. Ketegal nya iya ngarapka rayat ba parlimen nya meri sukung ngagai chalun Parti Rayat Sarawak GPS ba PRU 15 tu ngambika ulih nentuka pengelantang pengidup sida lebih agi ba pekara pemansang. Berita kepenudi ungkup lemai tu. Urung 200 iku penyereta ari serata Sarawak udah ngambi bagi ba pekit Memanah Tradisional Jemputan Mukah 2022 ke diatur ba Dataran Pehin Setia Raja Mukah empai lama tu tadi. Pekit tu diatur Kelab Memanah Al-Mustaqim nya dirichah enggau penatai Kaban Kunsil Negeri Adun Telian, Royston Valentine. Royston maya nya madahka diri nyukung amat pengawa ngatur pekit nya ti bela mai penyereta bela ngemeranka chara idup bepengerai kelimpah tau bendar nyungkak program dagang temuai enggau sosioekonomi rayat dia. Pekit nya diatur ari taun 2017 suba tang tejanggal nyau ka 2 taun ketegal pandemik COVID-19. Dikena ngelai sukung, Royston maya nya mega bisi nyuaka pemeri ari iya kelimpah bela ngambi ba pekit nya. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS #bekunsi penerang ke amat. Aku Esna Nala madah kediri mupuk dulu. Selamat malam.